Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg tsoom nyab nus viv ncaus txhua txhua leej txhua tus thiab yom, hnub no kuj tsis muaj dab tsi thiab zoo siab tau rov qab los mus ntsib nej sawv daws dua thiab. Yog li no hnub no kuv kuj yuav muab ib lo lus ntawm peb kev txij nkawm es peb ntshaw tshaj plaws los yog tias peb sib sau los ua ib khub txij nkawm nyob ua ke yog peb cia siab tshaj plaws yog dab tsi. Nyob li ntawm lwm leej lwm tus, xyov puas nco qab xav hais tias sib sau los ua ib khub txij nkawm nyob ua ke lawm, qhov yus ntshaw qhov yus nyiam yog qhov twg. Tab sis nyob li xws li ntawm kuv xav los yog tias kuv lub siab nyiam kuv lub siab ntshaw, ces nws kuj yog li xws li peb nqe, nqe thib ib, xav kom yus los yuav yus tus txij tus nkawm los yog tias yus tus txiv. Es yus xav kom yus muaj ib lub neej nrog luag tej, lub neej kom muaj koob nrov npe los tias lub neej kom zoo xwm teb xwm chaw. Yus cia siab tshaj plaws hais tias yus los yuav yus tus txiv lawm, xav kom nws pab yus, yus pab nws. Yam twg yus ntshaw, ob leeg sib pab nroo khwv kom muaj. Yam twg yus xav cia siab los yog tias yus xav tau, ob leeg sib pab nroo tsim kom tau. Txhua yam tsav ntawm yus txoj kev ntshaw los yog yus lub neej, yuav tsum yog tias yus tus txiv pab yus, yus pab yus tus txiv. Ob leeg sib pab nroo lub dag lub zog los yog tias lub tswv yim. Yeej yog koj pab ib lub tswv yim rau kuv, kuv pab ib lub tswv yim rau koj. Koj pab ib lub zog rau kuv, kuv pab ib lub zog rau koj. Yus lub neej thiaj li yuav ruaj ntseg los yog yuav zoo mus tau xwm teb xwm chaw. Yog tias peb ua ib khub txij nkawm nyob, peb twb cia siab hais tias peb los yuav peb tus txiv los yog peb yuav peb tus poj niam, es peb twb xav tau kom peb lub neej zoo, peb twb xav tau kom peb lub neej muaj nyiaj txiag, muaj noj muaj haus xwm teb xwm chaw. Tab sis peb sib sau los nyob ua ke ho tsis sib pab, ib tug ua ib tug rhuav los yog tias ib tug tsim ib tug rhuav, ib tug ua ib tug ho nyob. Yog li no peb lub neej yeej zoo tsis taus li tias ruaj ntseg tsis taus li thiab. Ces txhua yam tsav uas peb ntshaw nws mus tsis taus li peb lub siab xav. Thiab xws li nqe ob ntawd, peb los nyob ua ke lawm, peb yeej xav kom tus muaj tub muaj ki kav peb rau yav laus los yog saib xyuas peb rau yav laus thiab. Xws li yog ib khub txij nkawm los nyob ua ke tau 20 30 lub xyoo tab sis tsis muaj txog ib tug me tub me nyuam, zoo li khub txij nkawm no nws yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi thiab. Tab sis zoo li xuas coob peb tau ntsib los yog tau pom los mus, yog thaum peb khub txij nkawm los nyob ua ke txog li ob lub xyoos peb lub xyoos yog tsis muaj tub muaj ki lawm yeej yuav tsum yog kho los yog tias saib xyuas kom kawg siab kawg ntsws, saib yog tim niam los tim txiv. Yog tias tim niam lawm no ces xuas coob peb cov txiv neej yeej tsis tshua yuav tus poj niam ntawd. Yog tim niam lawm es niam muaj tsis tau me nyuam lawm ces kawg yeej hais tias muab nrauj mus yuav dua tus tshiab los tu kom tau tub tau ki, los yog tias yuav dua niam tshiab niam yau los yug los tu kom tau tub tau ki. Tab sis nyob li ntawd yog tias mus saib mus xyuas, yog tias ho tim tus txiv lawm, es tus txiv ho muab tsis tau me nyuam los rau tus niam no ces muaj ib txhia txiv neej lawv kuj hlub zog lawv tus poj niam hais tias tim lawv lawm ces kom tus poj niam ua siab ntev nyob nrog tus txiv, tsis muaj lawm los tus txiv yeej hlub hlub tus poj niam. Es ob leeg mam li ho mus nrhiav me nyuam sab nraud los yog tias luag tej me nyuam coj los mus tu ua yus li los hlub yus. Ces thaum no nyob li peb cov poj niam mas lub siab yeej muag dua. Txawm hais tias tus tsis muaj tub muaj ki tim tus txiv lawm los tus txiv hlub zog lawm ces yeej nyob, yeej ua zoo, yeej hlub tus txiv. Es ob leeg mam li mus nrhiav tub nrhiav kiv sab nraud los mus tu kav ob leeg. Ho yog tim tus txiv lawm ces, tim tus niam lawm ces, xuam coob peb cov txiv neej yeej tsis muaj ib tug es tus niam tsev hais tias koj txiv, txawm hais tias kuv tsis muaj me nyuam los thov koj hlub kuv, wb mam li mus nrhiav me nyuam los tu. Es tus txiv yuav hais tias koj niam, yog tias tsis muaj lawm ces kav liam, kuv hlub koj xwb, wb mam mus yuav me nyuam los tu. Zoo li yeej tsis muaj ib tug ib zaug li. Yog tim tus niam lawm ces yeej toob hais tias yuav niam yau los yug, los yog tias muab nrauj mus yuav dua tus tshiab los yug kom tau me nyuam. Ces qhov no kuj yog ib qho tseem ceeb los yog cia siab tshaj plaws ntawm peb khub txij nkawm thiab. Thiab xws li nqe peb, yog peb khub txij nkawm peb cia siab tshaj plaws rau thaum peb muaj mob muaj nkeeg. Peb muaj mob muaj nkeeg lawm, yus khub txij nkawm thiaj saib xyuas yus tiv txha. Yus niam yus txiv yeej saib yeej xyuas los mas. Tab sis yog vim li cas peb thiaj li ho nrog niam nrog txiv nyob tsis tau? Xws li peb cov ntxhais los thiaj muab niam muab txiv tso kiag pov tseg rau tom qab, ua ib siab sau siab hlo los mus nrog peb tus txij tus nkawm nyob. Ho xws li cov txiv neej los muab niam thiab txiv tso kiag rau hauv vaj hauv tsev, peb tawm kiag mus nrog peb tus poj niam ua ib lub cuab ib lub yig nyob. Qhov no yog peb cia siab tshaj plaws rau peb khub txij nkawm hais tias thaum peb muaj mob muaj nkeeg, koj yuav saib xyuas kuv, kuv yuav saib xyuas koj. Yog tias peb muaj mob muaj nkeeg peb tsis saib tsis xyuas, peb khub txij nkawm tsis saib tsis xyuas ces tu siab tshaj plaws thiab tsis tas yuav yuav li lawm los yeej tau. Nyob li ntawm peb niam peb txiv mas yeej hlub tshaj plaws, txhawj txog peb tshaj plaws. Lawv yeej hlub, yeej txhawj, cum kuaj txog hnub lawv tsis muaj txoj sia. Tab sis luag twb hais ib lo lus piv hais tias niam thiab txiv tu hlob xwb tsis tu laus, ces yog peb tus txij tus nkawm thiaj li tu peb. Ces yog no peb thiaj li ho sib sau los mus nyob ua ke. Thaum muaj mob muaj nkeeg, koj saib xyuas kuv, kuv saib xyuas koj. Yog li no, yog tias thaum ho tus niam ho muaj mob, tus txiv yeej tsis saib tsis xyuas los yeej tu siab. Thaum txiv ho muaj mob, niam ho tsis saib tsis xyuas los yeej tu siab tshaj plaws. Ces yog li no, peb khub txij nkawm uas peb tau sib sau los nyob ua ke, ces nws muaj peb yam cia siab tshaj plaws. Yog tias peb yam no tsis muaj rau hauv peb khub txij nkawm ces tu siab tas ib sim neej. Peb xav yug los tsis tau raws peb lub siab xav, lub siab ntshaw lawm, xaiv kev tawm tsis tau lawm. Ces kawg muab lub kua muag los lwv los yog los quaj yeej lawm xwb. Xws li Nkauj Sua, kuv xav lawm hais tias tom Nkauj Sua muaj muaj mob, Nkauj Sua ho tu tu siab, Nkauj Sua ho quaj quaj. Kuv yeej xav lawm hais tias peb ua neeg nyob yog tias yus tsis muaj mob muaj nkeeg, ces yus yeej muaj lub dag lub zog, koj nim yuav ua dab tsi los tau raws lub siab xav. Tab sis yog thaum peb muaj mob muaj nkeeg lawm ces lub siab xav tau xwb, koj lub dag lub zog mus ua tsis tau. Ces yeej chim thiab tu siab tshaj plaws yog lawv tsis saib tsis xyuas. Peb ua niam txiv nyob, yog tias tus niam mob lawm ces yeej laj laj tos tus txiv mus nrhiav neeb nrhiav yaig, los yog tias mus nrhiav tshuaj kho yuav coj mus kho, laj laj tos tas zaj tas zog. Peb yeej tsis zoo taij, peb twb yuav cia cia siab rau nws lawm thiaj yuav nws los saib xyuas peb. Es txawm hais tias thaum twg yus mob yus tseem pheej taij nws ncuj nciav hais tias kuv mob plab mob taub hau, kuv mob qhov no, es koj mus ua ib thaj neeb los yog koj mus hu ib thaj neeb saib kuv, los yog tias koj coj kuv mus xav tshuaj, los yog tseem taij nws hais tias koj mus saib tug xyab seb cas kuv hu mob mob tes mob taw, mob taub hau. Peb ua niam txiv nyob yog tias thaum yus twb nkees nkees twb sawv tsis tau, yus twb noj tsis taus ntawd lawm, es tseem cia yus taij nws tas zaj tas zog li ntawd thiab xwb ces tsis tas ua niam txiv nyob li lawm. Nws twb paub ntsoov lawm hais tias yus twb mob mob ntawd lawm, es nws twb tsis kho yus, nws twb tsis mus saib mus xyuas. Ces tu siab tshaj plaws, tos khua Nkauj Sua ho quaj npaum li no thiab, Nkauj Sua ho tsis kam yuav Phooj Hmoo lawm. Nkauj Sua tu tu siab, Nkauj Sua hais tias Phooj Hmoo tsis kho Nkauj Sua, es Phooj Hmoo khuv khuv xim Phooj Hmoo tej tsiaj tej txhu. Xws li Phooj Hmoo hais tau ib los tshwm rau YouTube hais tias tsheej kaum tawm lub xyoo Phooj Hmoo twb tsis ua ib thaj neeb, es Nkauj Sua niam qhuav los no xwb es yuav kom ib sij ib thaj neeb, ib sij ib thaj neeb es ua kom Phooj Hmoo pluag rau Nkauj Sua. Kuv xav hais tias peb ua txij nkawm nyob, txawm hais tias peb yuav kho kho pluag los puam chawj tsuav peb tus txij tus nkawm ntawd nws nquag thiab nws zoo tus mob lawm xwb. Yog peb xav li no ces tej zaum yeej yuav tsum zoo xwb. Tab sis yog tias peb xav hais tias muaj nyiaj coj mus kho kho nws ib ntsis ces kuv pluag kuv tsis muaj nyiaj lawm thiab, ho ua neeb ua yaig kho kho nws ib ntsis ces ho tsis muaj nyiaj lawm thiab, ho pluag rau nws lawm thiab. Yog tias peb tseem khuv xim peb tej nyiaj txiag no ces tej zaum khub txij nkawm no ces tu siab tshaj plaws, yus tus txij tus nkawm ntawd ces tu siab rau yus tshaj plaws xwb. Tau khua Nkauj Sua ho quaj quaj thiab los zoo li Pheej Hmoo yeej khuv khuv xim Pheej Hmoo tej nyiaj kawg thiab. Khuv khuv xim ib tsam muab kho kho Nkauj Sua ces nyiaj ho tag lawm thiab no na, ces Nkauj Sua thiaj li ho tu siab heev. Ces peb ua neeg nyob los yog peb ua ib khub txij nkawm nyob ces peb yeej tsis tos kom nws taij hais tias koj coj kuv mus kho, koj ua thaj neeb saib kuv, koj mus saib tug xyab. Peb saib yog tias nkaus li nws nkees li nws mob lawm ces peb yuav tsum tau saib tau xyuas lawm xwb, peb tsum tau coj mus kho lawm xwb. Thiaj yog ib khub txij nkawm uas sov siab los yog khub txij nkawm tsis muaj kev tu siab. Xws li muaj ib xyoos kuv tau mus nyob rau hauv tsev kho mob, thaum ntawd twb yog mus kho kuv thiab ntag, kuv tus txiv tsev wb mus kho kuv nyob rau lub tsev kho mob. Muaj ib khub niam txiv kuj yog laus li ntawm 60 tawm xyoo ntawd lawm thiab, yeej yog laus lawm thiab, tab sis tus txiv tsev ntawd nws kuj yog mob mob ces tuag ib sab tes ib sab taw. Ces nkawd kuj tuaj pw rau hauv hoo maum hauv thiab. Ces peb sawv daws nyob rau ib chav. Yog li no nyob li tus txiv tsev ntawd ces nws mob ces nws tuag ib sab tes ib sab taw. Ces nws chim chim tas zog, nws npau npau taws tas zog. Nws lub suab cem lub ntuj, cem tib neeg ces cem tas mus li. Nws cem hais tias lub ntuj no cas tsis txawj tsim tib neeg, tsim tsis tsim kom neeg tau zoo nyob ua neeg kom zoo, tsim los ua neeg nyob txog thaum yuav tuag tsis tuag ua twb zoo tuag, tuag kom zoo kom txaus luag nyiam. Es yuav tsim los ua neeg nyob es thaum yuav tuag no ces mob mob qis neeg ntsuav, mob mob tuag tes tuag taw tas zoo li no, mas chim dhau heev lawm, tsis tas yuav tsim neeg los nyob rau ntiaj teb li lawm. Nws yeej cem yeej yws tas mus li. Ces tus niam ces yeej los npliag thiab, los ntxias, los hais zoo nkaus tus me nyuam yaus, los hais lus muag muag, los hais lus zoo zoo ntxias hais tias koj txiv, koj txhob tu siab, tsis txhob hais tias koj, yeej tsis xav kom koj mob kiag, thiab coj koj tuaj kho npaum li no los tsis zoo xwb. Ces yog li no tus niam ces yeej ntxias tus txiv, ntxias cuag ntxias tus me nyuam yaus, tab sis tus txiv ces yeej chim tas zaj tas zog. Tus niam yuav mus yuav ib qho dab tsi los rau tus txiv noj los tus txiv chim chim tsis kam noj. Txhob muab muab los rau kuv noj, muab rau kuv noj tsis txawj tuag. Ces kom txhob noj kom tuag mus tsuag tsuag. Tsam yus tej me tub me nyuam laj laj tu yus, tsam koj laj laj tu kuv. Tus niam hais tias, kuv tsis laj os koj txiv, kuv yeej tsis laj. Ua neeg los laus li no, kuv yeej tsis hais ib lo lus tias kuv laj tu koj. Es seb noj dab tsi kuv mam nrhiav rau koj noj. Koj noj mov ntxuag dab tsi, hais kuv mus nrhiav rau koj noj. Thaum tus niam nrhiav tau los txog, noj ib los ces ib los, hais ib los ntsaws rau qhov ncauj, noj nqos tag ces dua. Tsis txhob hais mov los rau kuv noj lawm, chim dhau lawm ces kom tuag mus. Los tus niam tias noj los mas, kuv tsis yog hais tias tsis xav pub koj noj. Kuv yeej xav kom koj zoo, tab sis mas vim yog niag mob tsis zoo xwb, es koj tsij noj kom koj muaj zog thiab. Ua ua ib ntsis tus txiv npau taws, tus txiv xav tib nrig ua lub tais ntxeev hlo, poob nthav mov nchuav tag nrho. Tus niam maj mam mus yawm yawm pov tseg, maj mam so so tag. Tus niam rov qab mus daus tau ib qho rov qab coj los ntxias pub dua. Ntxias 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 pub, ntxias li tus me nyuam yaus hais lus mos mos muag muag ntxias ntxias. Noj ib diav, noj tag rov cem dua. Rov xuas nrig xuas tes ntaus dua, ua mov dhia ob peb zaug los tus niam yeej ntxias npaum li ntawd. Yog li no kuv tus txiv tsev ntsia ntsia ib chim zog, kuv tus txiv tsev nws kuj npau taws thiab. Thaum wb tawm hauv los lawm ces kuv tus txiv tsev kuj hais rau kuv hais tias, ab, ob niag niam txiv ntawd es cas tus poj niam niam rub siab ntev ua luaj li lauj. Yog kuv ces ntshe nws yeej tsis pom kuv ib pluag mov li lawm. Cas nim yog luag mob mob rau yus los ua cas nim npau taws ua luaj mas luag hais mov los rau yus noj xwb los nim cuag tub qaug yus mas nim xa tej nrig ua nws tais niag mov tsa taw hlo. Yog tias yog kuv ces nws yeej tsis pom kuv ib pluag mov li lawm, tab sis cas nim siab ntev luaj, twb muab ntaus mov nchuav tag los tseem rov qab mus hais dua coj los ntxias dua rau noj thiab lauj. Ces yog no kuv thiaj teb kuv tus txiv tsev hais tias, ab, koj yuav hais dab tsi li koj na? Koj yuav tsum xav hais tias tus mob ntawd na, nws twb mob mob es nws twb chim chim mus npau taws ntawd lawm na. Nws twb xav kom nws tuag kiag los tuag tsis tau na, es nws txom nyem li txom nyem, es nws tuag tsis tau ces twb chim chim ntawd lawm. Koj yog tus tsis mob, koj ho tsis yuav tau ua tau ntev los mas. Koj yog npliag npaum li ntawd nws twb tsis zoo siab qees ne. Es yog tias nws twb chim npaum li ntawd, koj tseem ho muab nqa hlo mus cia kiag los yog koj xa tej niag lawg dub nciab rau thiab ces thaum no nws yuav ua cas no? Ces kuv tus txiv tsev hais tias, es nim yog yus muab mob rau nws los ua cas na? Nws mob nws xwb na, es nim ua cuag li yus tub qaug rau nws. Kuv thiaj hais kuv tus txiv tsev hais tias, yeej tsis yog yus muab mob rau nws, ho nyob li ntawm nws los nws yeej tsis xav kom mob, tab sis vim yog nws raug mob lawm xwb. Es yus yuav tsum xav thiab, nws twb chim chim lawm, yus yog tus tsis mob ces yus yuav tsum tau ntxias tau npliag tau hais mov ua tib zoo, hais kom nws zoo siab kom nws noj ho. Yog tias koj tsis ua li ntawd es nws yuav ua li cas tau lawm ne? Koj tias nws ib sab tes sab taw twb tuag, nws twb nti tsis taus, nqa quav nqa zis xwb, nws twb chim li chim, tshuav ib sab tes sab taw ntawd thiaj tseem muaj zog rau dig, thaum nws chim npau taws nws thiaj tseem xuas tes ntaus tau li ntawd xwb. Tab sis yog tias koj yog tus tsis mob, koj twb yog tus zoo neej hlo es koj tseem ho npau taws tshaj nws lawm thiab, es yog li no es ho yuav ua li cas zoo tau, yuav cas nyob tau? Kuv thiaj li tseem hais li ntawd rau kuv tus txiv tsev. Ces kuv tus txiv tsev hais tias, tej siab zoo li peb tej no xwb mas siab luv dhau, ntshe peb tu tsis tau ib tug tib neeg yuav mob zoo li ntawd li lauj. Yus yog tus mob lawm mas yus yuav tsum txhob hais ua tej yam es rau luag npau taws thiab luag thiaj kho yus ho. Koj xav yuam kev lawm xwb os koj txiv. Yus yog tus tsis mob mas yuav tsum siab ntev tshaj plaws ho, rau qhov tias nws los nws yeej tsis xav mob tab sis nws mob lawm xwb na. Es nws twb chim chim lawm na, es koj tseem yuav kom nws tus mob ntawd yog tus uv yus, yog tus ntev yus, yus ua li cas? Yus yog tus tsis mob, yus tseem yuav npau taws tshaj nws thiab, yus ua li cas tau na? Ces yog li no wb thiaj sib hais ob peb lo ntawd. Tab sis mas tiag tiag tseem ceeb tshaj plaws ces peb khub txij nkawm ces yog tias tus twg mob lawm ces tus tsis mob ces yuav tau siab ntev tshaj plaws li hais ntawd tiag thiab. Koj yuav tsum tau siab ntev, hais dab tsi yuav tsum twb zoo hais. Yog tias nws twb mob lawm, nws twb chim chim npau npau taws los yog tias nws twb xav kom nws ploj ntais ntawd lawm xwb na, tab sis nws ua tsis tau li cas xwb, koj twb yog tus tsis mob twb zoo neej hlo, koj tseem npau taws tshaj nws thiab. Koj los hais ib ob nyuag los yog tias nws tsis teb tseem tub qaug koj thiab, koj tseem xa tib neeg lawg tag koj khiav koj lawm thiab. Ces tus mob ntawd yuav ua li cas thiaj li zoo tau? Tus mob ntawd ces haj yam mob ntxiv lawm xwb los mas ua cas tau. Nyob li peb cov poj niam ces yog tias thaum peb tau ib tug txij tug nkawm nws tsis hlub peb, nws tsis saib tsis xyuas peb los yog thaum muaj mob muaj nkeeg nws tsis tshua quav ntsej peb lawm ces tu tu siab tas zaj tas zog li os tsoom viv ncaus sawv daws. Yeej tu tu siab tas zaj tas zog. Yus muaj mob ncuj ntsuav tab sis yog yus tus txij tus nkawm tsis saib tsis xyuas yus lawm ces koj nim yuav nyob los zoo li tsis muaj tus saib tus xyuas koj. Koj ho yuav mus nrog koj niam koj txiv nyob los yus yog ib tug neeg ntxhais tawm rooj sab nraud lawm, yus tu tu siab. Es yog li no, thaum peb tsis muaj hau kev tawm los yog peb xav tsis tau kev tawm lawm ces peb thiaj li muab qhov quaj los yog tias lub kua muag los lwv mus nkaus lawm xwb. Muaj qee tsam qee thaum peb hau kev twb tws lawm los peb tus txij tus nkawm tseem cem peb hais tias cas nim yuav xav quaj ua luaj, kom mus quaj kom deb deb. Tej thaum twb tu tu peb lub siab, peb twb tsis pom qab ua cas, peb tus txij tus nkawm tseem hais tias yab cas niam tu siab kawg ne yom, mas tseem luag yus tej niag suab thiab. Mas chim siab tshaj plaws, peb cov poj niam mas cuag li yeej tsis yog ib tug tib neeg li. Tab sis thov peb cov txiv neej yuav tsum ho saib seb peb cov poj niam me me thiab, peb yeej muaj muaj kev tu siab, peb thiaj li ho pheej muab lub kua muag coj los lwv yeej xwb. Yog tias peb zoo ib yam li ib tug txiv neej es txawm li cas los peb nyob nrog niam nrog txiv, peb nyob nrog kwv nrog tij, peb yeej muaj hau kev tawm, peb yeej muaj hau kev taug lawm ces peb yeej tsis quaj npaum no thiab, peb lub kua muag yeej tsis los npaum no thiab. Tab sis peb yog ib tug poj niam xwb, thaum peb los nrog peb khub txij nkawm nyob ua ke yog lawv tsis hlub tsis saib tsis xyuas peb lawm ces peb tws kev lawm, peb tsis muaj hau kev tawm lawm ces kawg hais tias muab lub kua muag los lwv yeej los yog tias quaj yeej lawm xwb. Ces yog li no, nyob li zaj no ces kuv kuj muab tham tham los xaus li no xwb, yog tias leej twg ho tau hnov lawm no los ho thov zam lub txim pub rau kuv thiab, ho txhob xav li cas rau kuv thiab yom, vim hais tias muaj coob leej poj niam nyob rau hauv Facebook los yog tias nyob rau hauv YouTube na yom, mus tshawb pom ces yog tias nws khub txij nkawm tsis hlub nws, yog tias nws tus txij tus nkawm tsis hlub nws na, ces nws xav tsis tau kev taug lawm ces nws yeej pheej quaj los yog tias muab lub kua muag los lwv yeej xwb na yom. Ces yog li no kuv thiaj ho muab coj los mus tham tham ntawm peb tsoom poj niam es txoj kev ntshaw peb tus txij tus nkawm txoj kev hlub los yog txoj kev saib xyuas ntawm peb thiab. Yog li no kuv thiaj muab tham los xaus li no xwb. Yog li no thov zam lub txim los ntawm nej sawv daws txhua leej txhua tus thiab yom.